dumela. Ho na le dintho tse tharo tseo ke di ratang haholo ha ke bua ka ntate. Ya pele, ntate ke mohlala. Ntate ke mohlala ho ngwana ha ya lokelang ho latela, a lokelang ho sala morao. Ha ke beha hape ka tsela e nngwe, ntate o tshwana le letheba le reng ha o le mokganni, ha o le bona, le o jwetse hore jwale mola o keneng ka ho ona hore o tla tsamaya fela tsone le letshehadi. Ntate o jwalo. Ntlha e nngwe ya bobedi ha ke bua ka ntate, ntho e kgolo eo ntate a ka e etsang lelapeng la hae le baneng ba hae ke ho rata mmabona. Wa bona ha o le ntate o rata mme wa bana ba hao, o entse mosebetsi o moholo ka tsela e makatsang. Ntlha ya boraro, ntate o ba le nako ya bana ba hae. Ntate o fana ka nako baneng ba hae. Ntate ke nako. Ho na le ngwana a tsebang hore ntate o tsoha ka nako mang, o fihla ka nako mang. Ho na le ngwana a tsebang hore ha ntate a so fihle ka nako ena, bothata bo teng. Ho na le ngwana a tsebang hore ha ntate a so tsohe ka nako ena, bothata bo teng. Ntate ke nako. Itse botle bo ka bo etsetsang bana ba hao ha o le ntate ke ho rata mme wa bona. Ha o ka rata mme wa bona, o entse mosebetsi o moholo hampe baneng ba hao. Ena leo ke buang ka lona ke letshwao leo fang tsela hore na jwale ha o tloha mona o leba kae. Ha o le ntate
le ne le supa qwaqwa a le tjhentjha motho e motle a le shebisa KwaZulu-Natal le neng le ya KwaZulu-Natal a le tjhentjha a le shebisa qwaqwa le ya Ntladi ka mona ka Soweto a le tjhentjha a le isa Dube le ya Dube a le tjhentjha a le isa Midlands a tjhentjha matshwaowana gore bana ba direng ha ba fihla ba tsebe go lahleha go bana le tshwao ke ntho bohlokwa ka tsela e mmakatsang a tjhentjha matshwao tjhentjha matshwao ha o le ntate o lokela re o be le tshwao le isang bana ba hao le isang lelapa la hao sebakeng se nepahetseng o lokela re o be le tshwao le isang mora le moradi tseleng e nepahetseng ha o le ntate o lokela hore tshwane nako o ka di bua dintho kaofela ha o sena nako o tla ba le mathata lapeng ha o sena nako o tla ba le mathata lapeng tsatsi le leng ke itse ke shebelletse televisioneng shebile hana le ibitsang ba ibitsang na mona televisioneng ba re ke Chidas ba ibitsa jwalo yena ya moso mawatle ya re ha moshanenwa a sa tsamaile ka di-camera tsa tse tshabehang a ile a latela kgarebe mo ileng teng ya re ha nka molekane wa ha ya mo isa mo kgarebe ya re o ne o sena nako yaka ya re wena o ne o sena nako enwa motho enwa o na le nako yaka motho e motle ka sewa ke letswalo ka tsatsi leo ka re nako ke ntho ya bohlokwa motho e motle ha o ka hloka nako bophelong ba hao o tla hloka le nako ya hao ha o ka hloka nako ya bana ba hao o le ntate o tla hloka le nako ya hao re wena ka boena o iphe nako ya ho itekula nako ya ho itjheba nako ya ho itlhokomela ha ke batlo o bua ditaba tse ngata ka jeno ke bua le ntate hore ntate o motho wa bohlokwa modimo o entse ka letsopa le ikgethang modimo o entse ka letsopa le sa etseng mang kapa mang o motho wa bohlokwa ka tsela e makatsang o ske wa itheola ha o le ntate o ske wa inyenyefatsa ha o le ntate o entswe ka letsopa le makatsang tsopa la hao le kopane le khauta le kopane le silifera tsopa la hao le ya ikgetha ha o le ntate hape ntho e nngwe ya o le tshwao le leng no bona halang ka lona jwalo ka ntate ke attitude ya hao ha bona ntho e tenang le utlwisang bohloko jwalo ka motho ya na leng attitude e bodileng ngwaneso ye ha ke beile jwalo ke kopa tshwarelo ho ngwana Mosotho ha ke utswitse lentswe la Senyesemane ke le lahletse kwano tshebeletsong ena ya Basotho attitude ntho e fihla e topotse molomo fela ka tlung bana ha ba tsebe hore o thabile kapa o kwatile o ntate ya dulang alla o ngongoreile letshehare lena kaofela nako engwe ntate ya dulang hodima mosamo ebe o tla tjodietsa mosadi ho fihlela hoseng ka hore ya bohlano o tla tjodietsa bana ho fihlela wo ntate wa ka a ko shebe attitude ya hao hore jwang le mosebetsing ha ba o ratisisi ha ba o rat ba re jo yeo ska modumedisa le modumedisa o ska modumedisa le ho na le batho ba bang la re ha o modumedisa ntate ha o mo tshwara ka letso tsona e le ya bata
ha o le ntate a ko shebe maikutlo ana a hao, a ko shebe maikutlo a rona, maikutlo a hao a jwang, na o kgona ho bua le maikutlo a hao. Monna ya kgonang ho laola maikutlo a hae ke monna wa sebele, monna ya kgonang ho itaola gore a laole nako moya wa hae le maikutlo a ya phamang a tshware ke monna wa sebele, ke monna ya bopilweng ka tsela e kgethehileng. Ke tlo lata ntate moruti Maine hona jwale, ke mo fe sebaka sa hore a kene hoseng hona a bue le wena. Mora Maine ke a o lata hore o tlo o kene o tsebe ho bua le ntate kajeno. Ke a o lata Mofokeng e motle o bue le ntate kajeno, o bue le ntate ya wileng moyeng gore tsatsi le ntho tsa di tla loka, di tla loka. Ho na le bontate a we moyeng a fele. Ke bua le wena hona jwale ntate wa ka, moya wa hao tabohile, fedile moyeng, o latlhehetswe ke tshepo, makgotla a dira o potapoti. He monna ye, tsatsi le le Modimo tlo o etsetsa mohlolo, o tla teka tafole pontsheng ya dira tsa hao, o tla fihla hoseng sera sena na re se o hlotse a o hlolele sona.